Logotipo da novela, cúmplices de un resgate, exhibida pelo SBT, foto, reproduzao, SBT. Confira o aviso. Resumo da semana da novela, cúmplices de un resgate, de 1 de abril de 2019 a 5 de abril de 2019. A novela está siendo exhibido no canal SBT, a partir das 21h30. Resumo da novela, cúmplices de un resgate SBT, de segunda feira, día 01-04 capítulo 061 Isabela fica irritada. E chora ao saber que Marina contó, Sara Manuela que ela é súa irmá gemea. Os irmãos va facer un jantar para eles e para a familia de André. Julia prepara una lasaña, en cuanto Felipe y Joaquim arruman a mesa. Isabela reclama que nunca perdoará a Marina. Manuela lee o billete enviado por Isabela que dice para ela nao mexer en suas coisas. Marina entrega una copia da chave do cuarto para Manuela. Mateus fica preocupado como sumiso de sen rato de estimasao, tum tum. Rebeca conta para Nina e Otavio que está aflita en ficar no vilarejo. E que gostaria de ir para a cidade para tentar encontrar Manuela. Otavio diz que posui un apartamento vago e que ela poderá ficarla. Fiorina diz para Elena que para ela conquistar Pedro precisa maltratalo un casuco. Elena diz para Pedro que Rebeca nao gosta dele como ele gosta dela. Otavio leva a Rebeca até a empresa. Safira aparece e diz que a muller quer dar o golpe do baú en Otavio. Rebeca acha un absurdo e da un tapa no rostro de Safira. Na grabadora, Priscila vai falar con Geraldo e diz que ele precisa ayudala a tirar Isabela da banda e garantir o seu posto de vocalista. Navarro e Sandro tentan pegar o rato, mas caen na piscina. Regina aparece e fica irritada como eles. Resumo da novela, cúmplices de un resgate SBT, de terza feira, día 0DOS04 capítulo 062 na grabadora, Geraldo diz para Priscila que nao pode facer nada. Omem liga para Safira e avisa que a garota está na grabadora. Alicia diz para Meire que Flora nao morre e que nao existe ningún tipo de espírito no predio. A síndica nao acredita e acha que ela é cúmplice das crianzas. Safira busca Priscila na grabadora e as duas discuten. Arthur acha Safira una mujer atraente e insiste para Geraldo tentar marcar una reunión con ella para que Priscila nao saia da banda. No porao, Isabela conta para Marina que está marcando na parede a cantidad de días que ella está no local. Isabela decide sair sosiña do porao da mansao. Marina ve a garota na sala e diz que ela só debería sair de onde estaba en caso de emergencia. No meio da conversa, Laura aparece e pregunta como é posible Isabela estar na sala sendo que había ir para a grabadora con Regina. Na grabadora, as crianzas estranjan o comportamento máis doce de Isabela, que na verdade é Manuela. Joaquim toma a iniciativa de falar con a garota, o que desperta ciume en Felipe. Isabela diz para Laura que resolve su voltar para a mansao, mas que já está indo para a grabadora.
Isabela Volta para Oporao. Na grabadora, as crianzas ensayama música, para verse cola. Resumo da novela, cúmplices de resgate SBT, de cuarta feira, día 03-04 capítulo 063 Safira. Diz para Priscila que ella irá para Europa no día siguiente. A menina diz que nao quiere ir. Acompañado de Doris e Teo, Mateus afirma que Sabrina Pérez, José Prato, Tuntum. Fiorina tenta facer una misa para Manuela, mas Nina volta a discutir con debido a sus diferencias religiosas. Sabrina entrega un nuevo rato para Mateus que diz que quer apenas o Tuntum. Otavio leva a Rebeca para jantar. Safira está no mesmo restaurante e comenta que acha extraño una mae que perde a filla estar jantando. Otavio acalma a Rebeca. Manuela diz para Marina que decidiu colaborar para poder sair logo desa situación e así ayudar a Isabela. Fortunato e Aurora se preparan para levar Priscila para o aeroporto, mas a garota foge. Regina flagra Marina saindo do cuarto de Isabela e pregunta como ela conseguiu as chaves da casa. Otavio diz que ele e Safira precisan conversar. Priscila vai novamente ao apartamento dos Bace pede ayuda. Meire decide ligar para o juzgado de menores para denunciar que os irmãos están morando sosiños no apartamento. A síndica fica irritada ao receber a información que a denuncia nao. Será levada adiante por ela já ter feito varias denuncias falsas. Resumo da novela, cúmplices de resgate SBT, de quinta feira, día 04-04 capítulo 064 Marina fica presa con Isabela amando de Regina, que diz que irá trocar todas as fechaduras da mansao. Otavio diz para Safira que a relaxao deles acabou a no sé. Que se ela nao mudar su postura será imposible traballarem juntos. Safira fica irritada e nao aceita que ele esteja apaixonado por Rebeca. Elena ve Pedro cantar uma cansao pensando en Rebeca e fica triste. A muller se declara para Pedro e ele diz que ela só pode estar confundindo os sentimentos debido nin a presionar eles. Ela fica triste e vai embora. Resumo da novela, cúmplices de resgate SBT, de sexta feira, día 05-04 capítulo 060 no meio da estrada, o neudo carro de Otavio fura ele e receba ficam na estrada. Otavio troca o neusem camisa e Rebeca fica encabulada. Fortunato vai até o apartamento dos Bace encontra Priscila. Aurora vai até a grabadora para falar con Geraldo e diz que ele inventou en toda a historia da banda con Priscila para coagir Safira. Aurora diz que ele debe dar jeito de Priscila ficar no Brasil. A banda, pois caso ao contrario irá contar tudo para súa neta. Aurora diz para Safira que conseguiu convencer Geraldo da cuestao da paternidade que ela pode cancelar a viagem de Priscila. Manuela manda un billete para Isabela a través do rato Tuntum preguntando se ela sabe algo sobre Marina. O conteúdo dos resumos da novela, cúmplices de resgate e de responsabilidade da emisora, de modo que o giro na TV se isenta de cualquier mudanza realizada nas edisoes dos capítulos.